Үтүө буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии, студияҕа Эдуард Рудых. Бэҕэһээ Өлүөхүмэ куоратыгар киэһэ 5 чаас саҕана өрүскэ оҕо өлүүлээх быһылаан буолуо. Кудук 67 саастаах кыргыттар Өлүөнэ кытылыттан ууга тааһы быраҕа оонньуу сылдьан мууска киирэн ууга түспүттэр. 7 саастаах кыыс бэйэтэ тахсан быыһаммыт, оттон 6 саастааҕа кыайан өрүһүттүбэтэх. Төрөппүттэр, улахан дьон оҕолору кытта сэрэтэр үлэни ыытаргытын умнумаҥ. Үөһэ Бүлүү улууһугар 2017 сылга ыытыллыахтаах 25 үбүлүөйдэ Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕа ыытылынна. Манна республика бырабыыталыстыбатын председателэ Галина Данчикова салайааччылаах бөлөх тиийэн саҥа тутулла турар объектэри көрдө итиэннэ Манчаары оонньууларын тэрийиигэ сүрүн боппуруостары ырытыстылар. Сиһилии биһиги улуустаах устар бөлөхпүт. Үөһээ Бүлүү улууһугар республика правительствотын председателэ Галина Данчикова салалталаах бөлөх 2017 сылга ыытыллыахтаах 25 үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйатын мунньаҕар кытынна. Күн бастакы аҥарыгар ыалдьыттар Харбалаа нэһилиэгэр республика күнүгэр аналлаах үөрүүлээх митиҥҥэ сылдьан Исидор Барахов Мэҥэ тааһыгар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Салгыы улуус киинигэр сылаас манежтаах 3000 олорор миэстэлээх улахан стадион тутуллуохтаах миэстэтигэр маны тэҥэ саҥа тутуллан ис үлэтэ хаалбыт оройуон кииннэммит балыыһатыгар сылдьан үлэ хаамыытын билистилэр. Объект уже в этом году заканчивается. Где-то 10 июня будет официальный ввод здания, открытие будет. И, ну, мы очень довольны, что такой большой объект, громадный объект для нас построен именно таким решением нашего главы республики и нашего правительства, в частности, Галины Иннокентьевны Данчиковой. Мы ей очень благодарны за это дело. В этом отношении очень хорошо об этом говорит объект и главный врач, что все устраивает, все, что необходимо для того, чтобы оказывать качественные медицинские услуги, у них все есть. Больница укомплектована на 85% врачами, 100% медицинский персонал, средний медицинский персонал. Самое главное, чтобы было у всех здоровье. Надеюсь, что медики это сделают. Күн иккис аҥарыгар 25 үбүлүөйдээх Манчаары оонньууларын тэрийэр хамыыһыйатын улахан мунньаҕа ыытылынна. Манна турбут биир сүрүн боппуруос саҥа тутулла турар сылаас манежтаах стадиону сэргэ спортивнай сааланы тутууга былааннаммыкка эбии үп эрийиллэр. Маныаха Галина Иннокентьевна бу тэрээһиҥҥэ үөһэттэн эбии үп бэриллибэтин этэн туран, тэрийэр хамыыһыйа эрдэ көрүллүбүт программа иһигэр уларыта тутууну оҥорон кыһалҕа быһаарыллыан сөбүн ыйда. Мы определимся. Вот то, что сегодня должны завершить в этом году, для того, чтобы успеть ввести объект и в авральном порядке его не решать в 2017 году, они сейчас разделят. Что вот на работы до такого-то этапа необходимо сделать сейчас. Поэтому будем решать вопрос по... Но я предупредила, что это не будут не допы, это будет внутри все. Все внутри инвестиционной программы. Средств у нас дополнительных нет. Ити курдук премьер Галина Данчикова Үөһээ Бүлүү куоратыгар правительство мунньаҕын оонньууларга объектары тутууга хаалбыт боппуруостары быһаарар инниттэн тэрийдэ. Бэлэмнэнии иитинэн улуус олохтоохторун кыһалҕалара эмиэ быһаарыллыа, чуолаан водозабор, үрдүк күүрүүлээх уот ситимнэрэ уонна суоллар тутуллуохтара. Бу объектары дьон-сэргэ кэнники да туһанар кыахтаныы. Манчаары оонньуутун бэлэмнэниитигэр 2015 сылтан уулуссалар өрөмүөннэрэ саҕаланна. Ол курдук уопсайа 10 километр уулусса өрөмүөннэниэхтээх. Манна онтон 4 километра асфальт, асфальтовое покрытие. Билигин улууска Манчаары оонньууларын туһунан кыһыл эрэ оҕо саҥарбат. Күрэхтэһиини улуус олохтоохторо өрө күүрэн туран бары кэтэһэллэр. Общественниктар премьер-министргэ манеһы тутууну өйүүрүгэр көрдөстүлэр. Мы, ветераны, обращались с письмом нашему главе, уважаемому Егору Афанасьевичу, что в силу нашего возраста и здоровья мы все хотим видеть по всей красе нашу этого манежную, это стадион с манежем. Георгий Алексеевич, по манежу мы определимся в самое ближайшее время. Понятно, да? Мунньах түмүгүнэн Галина Иннокентьевна тэрийэр хамыыһыйаҕа туох ханнык иннинэ ыалдьыттары, кыттааччылары түһэрэр эбийиэктэри аттаралларыгар, ыраас уунан хааччыйарга туһуламмыт тэрийэр үлэ барарыгар сорудахтаата. Саҥа стадион 2017 сыл бэс ыйыгар ис-тас үлэтэ оҥоһуллан үлэҕэ киирэрин туһуттан тустаах докумуону тистилэр. Афанасий Сивцев, Василена Федотова, Александр Адамов, Алексей Старостин, Герасим Хабусаров, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн премьер-министр Галина Данчикова 2016-25 сылларга республика социально-экономическай сайдыытын туһугар ханнык хайысхаларга кадрдары бэлэмниир булгуччулааҕын туһунан анал программаны кытта билистэ. Ол курдук Пермь куораттааҕы Прогноз компания уонна Петрозаводскайдааҕы университет бюджетнай кэтээн көрөр киинин холбоон Саха Республикатыгар анаан кадрдары кэтээн көрөр систиэмэни билиһиннэрдилэр. Тустаах портал инникитин республика чопчу ханнык эйгэҕэ үлэлиир специалистары үөрэтэн таһаарыахтааҕын билгэлиэхтээх. Мунньахха премьер-министр бу программаны өссө дириҥэтэн үөрэтиҥ диэн сорудахтаата. Ханнык направлениеларга, ханнык хайысхаларга төһө специалист, ханнык сылга баар буолуохтааҕын быһаарыахтаахпыт диэн, онно анаан бу модельнай программаны оҥорбуттар. Бу программаны оҥороннор бу экономика министерствота атын министерство кытта үлэлээн билигин отон дьүүлгэ таһаарда. Онон бу программа инникитин өссө салгыы өссө көнүөхтээх, өссө хитериллиэхтээх. Комсомолтан канаттанан тахсыбыт үгүс талааннаах ытыктанар дьон бүгүн ХИФУ культурнай киинигэр муһуннулар. Манна комсомол тэриллибитэ 95 уонна ыччат политикатын салайар органын тэриллибитэ 25 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күнүн тэрээһинэ буолла. Манна комсомол бэтэрээннэрэ буолбакка ыччат лидердэрэ бырабыыталыстыба салайааччылар уонна көхтөөх ыччат муһунна. Оччотооҕу ыччат республика экономикатын тутула сайдарыгар оҥорбут үтүөтэ күн бүгүҥҥэ диэри улахан олук буолар. Холобур курдук Байкал-Амур магистралын, Мирнэй уонна Нерюнгри промышленнай куораттары тутууну ааттыахха сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Манчаары үүтү соҕотуопкалыыр собуота гигиена уонна эпидемиология киинэ санитарнай чинчийии уонна Роспотребнадзор бэрэбиэркэ ыыппытын түмүгэр федеральнай суут урааҕынан муус устар маныгы күнүттэн биэһин хонукка сабыллыбыта. Ол кэннэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун үрдүкү суутун уурааҕынан Манчаары собуотун үлэтин бобуу туһунан уураах көтүллэн собуот үлэтин саҕалаабыта. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга үүтү туттарыы былаана 6703 туона, ол иһигэр 2093 туона Манчаары кээпэрэтиип нөҥүө барыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ Манчаары улуус 12 нэһилиэгиттэн үүтү тутан собуотугар астыыр. Быйыл буолла биһиги оройуоҥҥа түөрт заготовитель функциятын түөрт тэрилтэҕэ биэрэн турабыт. Так, ол курдук Хоту, Манчаары, Павловскай уонна Табаҕа. Так, данный момент буоллаҕына Манчаары 12 нэһилиэктэн үүтүн тута олорор. Онтон малокаприорнай пууннарбытыгар временный бу күннэргэ үлэҕэ киириэхтээх, үлэлиэхтээх пууннарбыт Хочо, Бурама, так уонна Хаатылма үс малокоприемный пууннар киирээри тураллар уонна нэһилиэктэрбитигэр бары малокоприемный пууннарбыт үлэлии тураллар. Продукциятын таһааран онтон Манчаары атылы турар, дьон хамаҕатык атыылаһар, дьон кэтэһэр. Нэһилиэнньэҕэ Манчаары собуотун үлэтин тохтотуутун туһунан тарҕаммыт информация олохтоох оҥорон таһаарааччы үлэтигэр улахан охсуулаах буолла диэн Манчаары кээпэрэтиип салайааччыта Альберт Егоров оруна суоҕун туһунан, итиэннэ собуот бүгүҥҥү күҥҥэ үлэлии турарын иһитиннэрэр. Мэҥэ Хаҥалас суутун уурааҕа бу Роспотребнадзор үҥсүүтүнэн ылыллыбыта. Онон биһиэхэ улахан хоромньуну оҥордо. Бүгүҥҥү күнүнэн уопсай атыыбыт да мөлтөөтө. Онон дьоҥҥо куһаҕан информация олус түргэнник тарханна. Вот, ону бастан гынарбыта биһиэхэ оттон өр бириэмэ наада буолара буолуо. Биһиги продукциябыт туохта буортута суох. Бүгүҥҥү күҥҥэ хобот үлэлии олорор. Онон онон доруобуйа туһалаах продукцияны биһиги таһаара олоробут диэн этэбит. Сыахха ортотунан уонча киһи үлэлиир. Күҥҥэ 5-6 тонна кэлэ турар. Соруйабыт. Онон барытын сразу оҥорон таһаарабыт. Үүт ас, сливки, суорат, йогурт, творог. Үүт таһаарабыт. Манчаары собуотугар астаммыт төрүт ас диэн ааттаммыт үрүҥ ас араас бородууксуйата Майа маҕаһыыннарыгар атыыга тахсан, дьон-сэргэ хамаҕатык атыылаһар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Хомус түмэлигэр музыкальнай салон арылынна. Салон хомус куо күрэс кыайыылаахтарын кытта көрсүһүүнэн үлэтин саҕалаата. Хомусчут кыргыттар хомуска оонньоон дьүрүһүтэн айар талааннарын көрдөрдүлэр. Хас биирдии кыттааччы уратытык хомус тардан дьикти дорҕоонунан мустубут ыалдьыттары араҥаччылаата. Сотору кэминэн музыкальнай салоҥҥа Николай Потапов Дабайар уус үрүҥ көмүстэн уһаарбыт чаанньык быһыылаах ураты хомуһун сүрэхтэниитэ буолара күүтүллэр. Биһиги музыкальнай салон арыйан эрэбит. Ол музыкальнай саломмутугар бастакынан бу Саха сиригэр хомус куолар бааллар. Хомус куо диэн бу аан дойдуга уопсайынан омук омукаайы кэрэ кыргыттар бааллар гынан баран, бэйэлэрин культураларын, духовностарын илдьэ сылдьар кыра аҥаардар аҕыйахтар дии саныыбыт. Ол иһин биһиги именно бу хомус куо диэн конкурсу тоҕус сыллаах ыыппыппыт. Бүгүнтэн тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар саҕалааччы фермер программаҕа кыттыһар дьону сүүмэрдээн саҕаланна. Ол курдук барыта 390 киһи анал хамыыһыйаҕа бизнес-былаанын көмүскүөхтээх. Итинтэн бүгүн 76 киһи инники торумун билиһиннэрдэ. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар сарсыардаттан кэлии-барыы сүпсүлгэн. Саҕалааччы фермер программаҕа кыттыһаары 418 киһи сайаапка киллэрбититтэн 380-а түмүктүүр түһүмэххэ киирдэ. Чурапчыттан кэлбит Алексей Никифоров биэһин үһүс нүөмэринэн киирээри долгуйар. Хотон туттаммын 25 ыанньык ынаҕы иитиэҕим диэн этэр. Бастакы сылбар тыһыынча сэттэ үс биир ынахтан ыахтаахпын, онтон үрбэ аһылынан 2100 курдугу ыыбын диэммин былаанныыр дьабын. Биир итинник кэскиллээх былааннаах Александр Алексеев Бүлүүттэн кэлбит. Дьиэ кэргэн аҕыс ыанар ынахтаах, коза, куурусса иитэр. Грант ыллаҕына сүөһүтүн ахсаанын биэһэҥҥэ тиэрдиэхтээх. Оччотугар этин-үүтүн туттаран 6 мөлүйүөнтэн тахса барыстаныахтаах. СПК олор тастыгар улахан ферма таһыгар онно сир аренда талбытым хотон туттарбар. Бизнес-былааннар тыа хаһаайыстыбатын араас салаатын хабаллар. Сунтаар улууһун дьоно агротуризмы сайыннарыы этибит дэһэллэр. Этэргэ дылы, күөх айылҕаҕа сынньана кэлбит дьон таарыйа ходуһаҕа от охсон, үүдэйи көрөн хардарыта туһалаах буолуохтаах. Чугастыы Мирнэй, Ленскэй улуустарын бу промышленноска үлэлиир дьон эмиэ кыттыахтарын сөп. Биэс сыллаах торуму анал хамыһыйа сыныйан ырытта, сорох түгэни чопчулаан туоһуласта. Холобура, Муоматтан сылдьар Маай Уваровскай улахан хотонноох, ходуһатын иэнэ 17 гектартан тахса. Ол эрэн уу тохтуур нүөл сирэ эбит. Оччотугар оккун-маскын хайдах хааччынаҕын диэҥҥэ тыа хаһаайыстыбатын салалтата көмөлөһөргө мэктиэлээтэ. Сыллатан миллиардивный үлэлэргэ быйыл болуоха чистыга барыахтаах, былырын соболох нэһилиэк барта. Атын бэйэ бюджетиттэн эмиэтин мелиорация үттүгэр эмиэ хаччыырыллаһытар. Итинник хабааннаах өйөбүлү олохтоох дьаһалталар эмиэ оҥорорго бэлэмнэр. Ол гынан баран көмө көмөнөн үлэ түмүктээх буолуохтаах. Сыл аайы көрдөрүүлэр үрдээн иһиэхтээх. Бу төбөтүн ахсаана, үүтү тарааһыннар элбээн иһиэхтээх. Улуус тыа хаһаайыстыбатын кытары мэлдьи хонтуруолга тутаһыдьыахпыт диэн ирдиэхпит диэн саныыбын. Саҕалааччы фермер программаҕа быйыл федеральнай хааһынаттан 306 мөлүйүөн угуллан турар. Онтон республикаттан 4,5 мөлүйүөн. Сылышни баттастыбыт эрэ биһиги 10 күнүнэн хачынан ааһарыахтаахпыт. Онтон ыам иккис декадатын кэнниттэн хаччылары түспүтүнэн барыаҕа. Судаарыстыбаттан өйөбүлү ылыыга сүүмэрдиир бүтэһик эппиэттээх түһүмэх бүгүн күнү ааҕан туран биэс күн устата салҕанар. Ол кэннэ бастыҥ бырайыактаах дьоҥҥо граннары туттарыахтара. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Павел Танин ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Компания «Азбука» для выпускников детских садов и школ предлагает ленты, колокольчики, открытки, шары воздушные, дипломы, грамоты и рюкзаки. Формирует наборы для первоклассников. При коллективной заявке дарит скидку 15%. Телефон 708 437. Бигэ тыа хаһаайыстыбата дойду кыахтааҕын туоһута. Тыа сирин дьоно-сэргэтэ, тэриллиилээх бааһынай хаһаайыстыба салайааччылара. Биэрэпис тыа хаһаайыстыбатын дьиҥ туругун чопчулуурга туһуланар. Ыһыы сирин туһаныы, сүөһү-сылгы ахсаанын, техниканы тэрили учуоттааһын ыытыллар. Биэрэпис түмүгүнэн тыа сирин тыа хаһаайыстыбатын кэскилэ түстэнэр. Байгын-дуолгун чопчулааһыҥҥа, сайдыыны саҕарга сэргэхтик кытын. Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова приглашает всех выпускников разных лет на фестиваль-конкурс Дни институтов и факультетов СВФУ, посвященный 60-летию университетского образования. Компания Display. Компьютерная техника и расходные материалы для вашей организации. Участие в аукционах и электронных торгах. Поставки в сжатые сроки. Учебное оборудование для образовательных учреждений. Группа компаний Display. Нам 25 лет. Впервые после трехлетнего перерыва прямые чартерные рейсы в Китай. Удивительный город Бэйдайхэ на берегу Бахайского залива. Всего 4 часа в полете. Золотой песок, удивительно чистое море.